Un o'r pethau roeddwn ni'n mwynhau oedd mynd i Glan Llyn bob blwyddyn. A dwi'n cofio dilys plat ar y pryd, Doris yn chwaer a finne, yn cael mynd am wythnos ar ddechrau yr gwersyll Glan Llyn. Mae'n athebyg yn 1951 ac y draffaeth oedd yna i gyrraedd Glan Llyn. Tacsi i lawr i stesion Nanech, tren i Ddinfech, tren i Rhuthun, tren i Gorwen, bus i'r Bala a tren i Holt, Llanuwchlyn. Ac wedyn ar draws y llyn mewn cwch. Bod o'n cymryd trwy'r dydd. A heddiw, mae posib mynd o Treuddyn i Glan Llyn mewn llai nag awr. Rhyfedd o fyd. Mi dreiliais wythnos neu ddwy yn Glan Llyn. Y syth ar ôl y Steddfod Genedlaethol bob blwyddyn. Wel, o'r adeg ynny ymlaen hyd 63 mae'n debyg. A mwynhau bob munud. Tyfu fyny i nabod plant, pobl ifanc dros Gymru gyfan a gwneud ffrindiau. Dwi'n dal i'w nabod nhw a dal i gweld nhw bob blwyddyn yn y Steddfod Genedlaethol. Ac mae straeon yn ddi-ri.